Bienvenidos a mi canal Aula en Casa. Antes de comenzar el video, deja tu like y activa la campanita. Esta semana conoceremos el sonido TL. Pon mucha atención a tu pantalla. Estas dos letras juntas suenan TL. Si las juntamos con la O, ¿cómo dice? TLO. Muy bien. Y si las juntamos con la A, ¿cómo dice? TLA. Perfecto. Y si juntamos el sonido TL con la E, ¿cómo dirá? TLE. Perfecto. Y si juntamos el sonido TL con la I, ¿cómo dice? TLI. Perfecto. Y por último, si lo juntamos con la U, ¿cómo dirá? TLU. Muy bien. Vamos a repasar estas sílabas juntos. TLO, TLA, TLE, TLI, TLU. Muy bien. Toma tu cuaderno. Vamos a escribir la fecha. ¿Qué día es hoy si ayer fue domingo? Lunes. Muy bien. Una palabra muy cortita, ¿verdad? A ver, vamos a escribir lunes. De preferencia, tu letra mayúscula, hazla con rojo. Lunes. Y si ayer estuvimos a 20, hoy a cómo estamos. A 21, muy bien. 21. Y continuamos con nuestra fecha. ¿De qué mes? Marzo, muy bien. Marzo se escribe con la letra del zapato que se llama Z, ¿verdad? Marzo. ¿De qué año? 2022. Muy bien. Ya te quedó así. ¿Ya terminaste? Punto al final, ¿eh? Lunes 21 de marzo del 2022. Todos han terminado. Toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. Esta es nuestra hojita de las palabras. Vamos a remarcar con rojo la sílaba que estamos estudiando el día de hoy. Puede ser tla, tli, tlu, tle, tlo, según contenga la palabra. A ver, primer palabra dice tlacuache. ¿Qué sílaba contiene tlacuache de la que estamos estudiando hoy? Tla, muy bien. Vamos a pasarle nuestro color rojo a la sílaba tla. Ya te quedó así. Fácil, ¿verdad? No te debes de tardar. Enfrente dice tlaconete. ¿Qué sílaba contiene tlaconete? De la que estamos estudiando, claro. Tla, muy bien. Otra vez le pasamos nuestro color rojo a la sílaba tla. Abajo dice, abajo de tlacuache, atletismo. ¿Qué sílaba contiene atletismo de la que estamos conociendo el día de hoy? Tle. Perfecto. A ver, con nuestro color rojo le pasamos a la sílaba tle. Muy bien. Palabra de enfrente dice Atlántico. ¿Qué sílaba contiene la palabra Atlántico de la que estamos conociendo el día de hoy? Tla. Perfecto. Y estoy viendo que lleva un acentito, ¿verdad? Entonces también el acentito lo debemos de hacer de color rojo porque lo contiene la sílaba Atlántico. Abajo dice atleta. ¿Qué sílaba contiene atleta de la que estamos viendo hoy? Tle. Muy bien. Pasemos nuestro color rojo a la sílaba tle. Ya quedó. Tle. Enfrente dice triatlón. ¿Qué sílaba contiene de la que estamos viendo el día de hoy? Tlón. Muy bien. La semana pasada vimos la sílaba tri, pero esta semana nada más es tlón. Entonces nada más le vamos a pasar nuestro color rojo a la sílaba tlo.
Y también lleva acento, también la sílaba también se lo marcamos con color rojo. Abajo dice atlético. Atlético, ¿qué sílaba contiene de la que estamos viendo hoy? Tle, muy bien. Uy, ya me están diciendo que también el acento se lo deben de marcar y es correcto. Qué atentos están. Tle, porque lo contiene la sílaba, ¿verdad? Siguiente palabrita dice duatlón. ¿Qué sílaba contiene de la que estamos viendo el día de hoy? Tlón, muy bien. Exactamente. También le vamos a pasar nuestro rojo al acento. Uy, hoy sí hay muchas palabritas con acento y están bien atentos. Eso está muy bien, ¿sabes? Abajo dice atlixco. ¿Qué sílaba de la que estamos conociendo hoy le vamos a pasar nuestro color rojo? Tli, perfecto. A ver. Tli. El puntito no se les vaya a olvidar. Atlixco. Y por último tenemos la palabra Mazatlán. ¿A qué sílaba le vamos a pasar nuestro color rojo de la que estamos conociendo el día de hoy? Tla, muy bien. Sí, ya se dieron cuenta que también lleva acento, ¿verdad? Muy bien, también le pasamos nuestro color rojo al acento porque lo contiene la sílaba. Ahora vamos a repasar las sílabas que marcamos nada más con color rojo. Empieza tú y después yo. Tla, tla, tle, tla, tle, tlo, tle, tlo, tli, tla. ¡Perfecto! Toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. Esta es la hojita donde tenemos que escribir aquí nuestras sílabas. A ver, sonido tl. Si juntamos el sonido tl con la i como dice, tli, vamos a escribir aquí adentro del rectangulito la sílaba tli. Tli. Con el puntito, no se te olvide, de la i. Luego, si juntamos el sonido tl con la a como dice, tla, muy bien. Tla. Perfecto. Y si juntamos el sonido tl con la u como dice, tlu. A ver. Tlu. ¿Ya vas conmigo? Muy bien, no te debes de tardar, recuerda. Y si juntamos el sonido tl con la o, ¿cómo dirá? Tlo, perfecto. Lo estás haciendo muy bien. Tlo. Y por último, si juntamos el sonido tl con la e, ¿cómo dice? Tle. Muy bien. Tle. Vamos a repasar ahora nuestras sílabas. Primero tú y después yo. Tli, tla, tlu, no te oigo. Tlo, tle. Muy bien. Y tenemos aquí dos dibujitos. El primero está representando un animalito que se llama tlacuache. Tlacuache, ¿qué sílaba de estas contiene? Tla, perfecto. Tla de tlacuache, ¿verdad? Y el segundo dibujito está representando atletismo o a un atleta también. Atleta y atletismo, ¿qué sílaba contiene? Tle, perfecto. Te recuerdo que la coloreada la dejes hasta el final de nuestra clase. Toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. Esta hojita también es de sílabas, pero aquí ya están formadas todas nuestras sílabas. Lo único que tenemos que hacer es pasarle nuestro color azul encima de la sílaba para irla leyendo conforme la vayamos haciendo. A ver, toma tu color azul e iniciamos. ¿Cómo dice la primer sílaba? Tli, perfecto. Ya te quedó así, ¿verdad? Y así continuamos. ¿Cómo dice la siguiente sílaba? Tlo, perfecto.
tlo. ¿Ya te quedó así? La siguiente sílaba, como dice, tla, muy bien. Tla. Y la siguiente, tlu. Recuerda que tienes que pronunciar las 3 letritas que contiene la sílaba. No se te olvide. Y la última, como dice, tle. Perfecto. ¿Ya te quedó así? Con tu color azulito, ¿eh? Tle. Vamos a ahora a hacer las de abajo. ¿Listos? Como dice la primera sílaba, tlo. Perfecto. Muy bien, qué atento y atenta estás. La siguiente sílaba, como dice, tla. Muy bien. Qué bonito lo estás haciendo. Tla. La siguiente sílaba, como dice, tle. Muy bien. Tle. Tle. La siguiente sílaba, como dice, tli. Perfecto. Debes de pronunciar las 3 sílabas, las 3 letritas que la contienen. Y la última sílaba, como dice, tlu. A ver, tlu con la U. Muy bien. Ahora vamos a repasarlas. Primero tú y después yo, así en forma horizontal. Empieza. Tli, tlo, tla, tlu, tle, tlo, tla, tle, tli, tlu. Perfecto, lo hiciste muy bien. Leamos y hagamos juntos la actividad de comprensión lectora. Clarita usa trenzas para ir a la escuela. Me contó que hoy aprendió sobre los triángulos y trapecios. Por ser muy buena en la escuela, le dieron 3 estrellas. En la clase de ciencias, le enseñaron sobre los astronautas y los planetas. Ella es muy buena haciendo trucos de magia. Ahora contestemos las 4 preguntitas que tenemos aquí. La pregunta número 1 dice, a ver, voy a poner yo mi 1, tú ya lo tienes en tu hojita. Tú vas a contestar aquí adentro. Dice, ¿qué usa Clarita? ¿Qué dice la lectura que usa Clarita? Trenzas, muy bien. Vamos a escribir con mayúscula la palabra trenzas. Acuérdate que de preferencia la hagas con rojo. Trenzas con Z primero o la del zapato. Ya termina normal con la del hombrecita. Trenzas. Muy bien. No nos debemos de tardar porque está muy cortita la respuesta. Coloca tu dedito ahora en la pregunta número 2. Dice, ¿sobre qué aprendió hoy? ¿Qué dice la lectura que aprendió hoy Clarita? Muy bien, dicen que sobre triángulos y trapecios. Eso tenemos que contestar. A ver, en el número 2 escribimos, así como me lo dijeron, no le deben de quitar palabras. Sobre, la mayúscula con rojo. Sobre triángulos. Ya hice mi pausa, ¿verdad? En la pausa recuerda que debes de dejar tu espacio. Sobre triángulos y la I cuando va solita es la Y. Triángulos y trapecios. Con la de Ceci. Trapecios. Ceci. Ya quedó así, punto. Fue una respuesta un poco larga, pero sencilla porque ya conoces todas las letritas. ¿Sobre qué aprendió hoy? Sobre triángulos y trapecios. Perfecto. Ahora coloca tu dedito en el número 3. Dice, ¿cuántas estrellas le dieron?
3, muy bien. Vamos a escribir en el número 3. 3 con letras, no lo vayas a hacer con números. 3 estrellitas le dieron porque es muy lista, Clarita. Y la pregunta número 4 dice, ¿para qué es buena? ¿Para qué es buena, Clarita? A ver, díganme. Muy bien, dicen que para hacer trucos de magia. Es correcto lo que me dicen, así como me lo dijeron, así tienen que contestar. A ver, escribimos. Para hacer, ya hice mi pausa, ¿verdad? Hacer empieza con la mudita, con la H, con la que no suena. Para hacer trucos de, ya hice mi pausa, recuerda, magia con la jeje de pancita, con la G, para hacer trucos de magia. Para eso es muy buena, Clarita, ¿verdad? Tal vez también algunos de ustedes. ¿Ya terminaron? Perfecto, muy bien. Toma tu cuaderno de cuadro. Vamos a trabajar en él. Hagamos nuestra orilla. Taché. 1, 2, 3, taché. 1, 2, 3, taché. 1, 2, 3, taché. 1, 2, 3, tache y así continúa hasta que termines tu orilla. Hoy vamos a trazar la letra Z. Suena S, pero es la Z, la del zapato. Si te acuerdas, la hemos estado viendo últimamente. Vamos a trazar primero la Z minúscula. En el punto número 2. 1, 2. Listos. Vamos a hacer una línea horizontal al tamaño del cuadrito, luego de esquina a esquina y otra línea horizontal y ya quedó nuestra Z. ¿Verdad que es muy fácil? 2 puntitos. A ver, otra vez. Apréndanse bien el nombre de las letritas. Z, Z, Z. ¡Qué bien lo estás haciendo! No te distraigas para que termines junto conmigo. Z, Z. Y así continúas hasta que termines todo tu rengloncito, que ya es muy poco lo que te falta. Esta es la Z minúscula. En los siguientes puntitos vamos a trazar la Z mayúscula. Vamos a utilizar el punto 1 y el punto 2. Listos. Una línea horizontal. Bajamos de esta esquina a la esquina del punto 2. Y otra línea horizontal. Y en el punto 2 van los 2 puntitos. A ver otra vez. Línea horizontal. Luego de esquina a esquina. 2 cuadros hacia abajo, acuérdate. Y línea horizontal. Z se llama la letra. No se te olvide. Z. Z. Z, ¿verdad que está bien facilito? No te debes de tardar. Z. Z. 2 puntitos y así continúas hasta que termines tu rengloncito. Abajo vamos a hacer
otro rengloncito de Z minúscula. Punto número 2, acuérdate. 1, 2, o punto de en medio. Z, 2 puntitos. Z, 2 puntitos. Y así continúas hasta que termines todo tu renglón y te faltaría otro de Z mayúscula. Recuerda que son 4. La persona que te está supervisando tiene que fijarse que lo hagas bien y completo. Recuerda que en la caja de descripción encontrarás el link a todos los materiales. Deja en los comentarios el emoji de un atleta. No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. ¡Adiós!